Николай Неустроев «Муммут оҕо кэпсээнэ» Мин тоҕустаах уол эрдэхпинэ маннык эрэйгэ түбэһэ сылдьыбытым. Арай сайын Бөтүрүөп иннинэ мин ийэбинээн титииккэ түөртүүр ынахпытын ыы сырыттыбыт. Ол сылдьан иһиттэхпинэ таһырдьа сылгы тыбыырда, дьон кэпсэттилэр. Ону истээт мин титиик маһын быыһынан көрдүм, Ол көрдөхпүнэ, арай биир маҥан акка мэҥэстибит мааны баҕайы дьахтардаах эр киһи кэлэн, биһиги сиэрдийэбит ааныгар түһэн эрэллэр. Аттарыгар улахан баҕайы бэрэмэдэйи ыҥырдыбыттар. Ол дьону көрө турдахпына ийэм мөхтө: «Нохоо, ынаххын быһа эмнэрдиҥ ээ, тугу эмиэ кэтэстиҥ? Торбоскун тардан баай, ити кэннэ хара бургунаһы таһааран кэбис уонна улахан саадьаҕайы этэр: Кунаҥҥын тутан баайан кэбис, киэһэ сөрүүн буоллаҕына маскар тахсыаҥ суоҕа дуо? Амынньыкылаан киллэрэриҥ улахан буолан оонньуу сылдьыаҥ дуо? Уруккуттан үлэлиир үлэҕин умнан кэбистэҕиҥ. Ийээ, биһиэхэ мааны баҕайы дьахтардаах эр киһи кэллилэр, диэтим мин торбоспун тарда-тарда. Уйбааннаах кэллэхтэрэ буолуо. Оҕо таҥыннарыах буолбуттаахтара. Аҕаҥ бара сырыттаҕына эппиттэр этэ, куоратчыт таҕыстаҕына барыахпыт диэн. Хата түргэнник оҕускун тутан баай, ону-маны кытта туста сылдьыма. Инньэ диэн баран ийэм тиэтэйбит киһи быһыытынан үүтүн кута умуһаҕар барда. Мин титииктэн ойон тахсан сытар оҕуһу миинэ түстүм, онтон соһуйан оҕуһум туран сүүрэн батыччахтаата, мин түһэ эккирээн быатыттан сиэтэн титииккэ илтим. Кытарбаайы кунанчык, киэһэ сөрүүн буоллаҕына тыаҕа мутук тиэйэ тахсар үһүбүт. Ийэбит инньэ диэтэ. Онуоха дириэн манна сытан сынньан, Кунаным оҕотоо дии-дии мин оҕуспун саннын таптайдым, ол кэнниттэн уу баһа сүүрдүм. Уубун баһан кэлэн баран дьиэҕэ киирэн көрбүтүм, арай ыалдьыттар чэйдээри остуолга олорбуттар, иннилэригэр биир хара баартыктаах арыгыны туруорунан кэбиспиттэр. Ийэм арыылаах үрүмэни кырбаан, тэриэлкэҕэ ууран остуолга аҕалла, ыалдьыт киһи миигин көрөөт баартыктаах арыгытыттан муос үрүүмкэҕэ кутан баран эттэ: Тукаам, кэл, арыгыта ис, атаһым улааттаҕына хойут арыгы иһэрдэр киһи буолуо. Мин хап-сабар тиийдим да үрүүмкэлээх арыгыны соҕотохто түһэрэн кэбистим, омуммар арыгым да амтанын хотон билбэккэ хааллым. Ону көрөн баран дьонно бары күлүстүлэр. Бу уол аны итирэн хаалан маһыгар тахсыа суоҕа диэтэ ийэм. Эр киһи буоллаҕа дии, ама биир үрүүмкэ арыгыттан итирдэҕэй диэтэ аҕам. Мин хаҥас ороҥҥо баран олордум. Ол олорон эрэ остуолтан хараҕым арахпата, арыгыларыттан өссө даҕаны бэрсибэт буоллахтар диэн испэр кыһыйа саныы олордум. Дьонум биирдии үрүүмкэни иһэн баран арыгыларын тобоҕун орон улаҕатыгар уурдулар. Көр миигин матараары гыннылар быһыылаах, дьэ абалаах баҕайы доҕор. Мин кыһыйбыт санаабын аралдьытаары сымыйанан көхсүбүн этитэн баран сиргэ топ гына силлээтим да дьонум аахайбатылар. Чэйдээн бүтэн баран ийэм эттэ: «Нохоо, киэһэ буолла, маскар таҕыс» диэтэ. Онуоха мин саарбахтаан туран баран эттим: «Арыгыгыттан, арыгыгытыттан бэрсэ иликкитинэ тахсыам суоҕа». Бу уол аны итирэн баран маһыгар тахсымына уота суох хоннороору сүбэлэннэ ээ, нохоо, киирэн баран иһээр, диэтэ ийэм. Барбаппын диэтим да барбаппын, диэн баран мин киэр хайыстым. Дьэ сүр киһи доҕор, диэтэ күлэ-күлэ ыалдьыт киһи. Ол кэннэ арыгытын тобоҕуттан үрүүмкэҕэ кутан биэрдэ, чэ маны иһэн баран маскар таҕыс, атаһым хоһуун киһи буолсу. Мин үөрбүт киһи быһыытынан арыгыбын иһэн баран, хортууспун, чохороон сүгэбин ылан титииктэн оҕуспун таһааран, сыарҕаҕа көлүйэн, туора миинэн баран ыллыы-ыллыы дьиэбит иннигэр баар хайа хайаҕа таҕыстым. Арай оҕуспун миинэн барбахтаан истэхпинэ кулгааҕым тыаһа куугунаата, мэйиим эргийдэ. Көр, итирээри гынным ээ дии санаатым. Ол кэннэ холуочуйбут киһи быһыытынан күөмэйбин оҥосто-оҥосто улаханнык доргутан ыллыы истим. Мастыыр сирбэр тиийээт мин оҕуспуттан ойон түстүм да, булгутан баран бурҕалдьытыгар баайан кэбистим, сыарҕабыттан чохорооммун сулбу тардан ылан, куруҥах маһы тоһута сынньан бардым. Биэс, түөрт көтөх кэриҥэ маһы мастыырбын аҕай кытта куруҥаҕым бүтэн хаалла. Оттон мин итиннэ-манна биирдии көтөх маһы мастыы-мастыы тыа диэки киирэн баран истим. Дьэ маһым биир сыарҕа буолла ини дии санаан баран, Мин тоҕо эрэ чохорооммун төҥүргэскэ охсон кэбистим, ол кэннэ биир көтөх маһы көтөх, көтөхпүтүнэн оҕуспун бырахпыт сирим диэки бардым. Балай эрэ ыраах сири бардым да, оҕуспун булбатым. Сыыһа бардым ээ быһыыта диэн көтөҕөн иһэр маспын тоҕо быраҕан баран тыа устун онно-маны сүүрэкэлээн оҕуспун көрдөөтүм да, таба хаампатым. Ол икки ардыгар холуочуйбутум ааһан хаалла. Оҕуспун сүтэрэн ыксаатым, дэлби тириттим, бырдах да мээлэ сиэтэ, тыа ортотугар ол-бу диэки көрбөхтүү тура түһэн баран, ыгыллан тиит төрдүгэр олоро түстүм да, тыа баһа сатарыар диэри ытаан марылаатым. Дэлби ытаан-ытаан баран өйдөнөн кэлбитим, күнүм хайа-үйэ киирэн хаалбыт. Олорон эрэ санаан көрбүтүм, дьиэм хайа да диэки баарын быһааран билбэтим. Ойон тура эккирээтим да мин мээнэ атах балай тыа устун дьиэм диэки буолаарай диэн сүүрэн истим. От-мас тыаһаатаҕын, чыычаах көттөҕүн аайы куттанан дьигиргии-дьигиргии баран истим. Улам-улам баран истэҕим аайы тыам маһа хойдон, хараҥаран истэ, сааспар сылдьыбатах сирбэр тиийэн кэллим. Арай ол икки ардыгар күнүм тахсан кэллэ, кэҕэ эттэ, чыычаах ыллаата, күн үөһэ ойуор диэри мин харса суох тыа устун баран истим. Куйаас буолан тиритэн бардым, баһым ыарыйда, сүрэҕим өлөхсүйдэ, көхсүм кыараан ыксааммын күлүк сири былдьастым. Биир охтубут тиит сыгынаҕын күлүгэр тиийэн сыттым да, утуйан хааллым. Утуйа сытан түһээтэхпинэ арай оҕуспун миинэн, дьиэбэр тиийэн маспын тоҕон баран оҕолору кытта ынах хамыйа баран эрэбин. Онтон кэлэн баран киэһэ чэй иһэбин, эт сиибин. Сүрдээх үчүгэйдик утуйа сытан ийэм ыҥырар саҥатыттан уһуктан кэллим. Ороммор сыттаҕым дии санаабытым арай сыгынах анныгар сытар эбиппин. Сүрдээхтик соһуйан ойон турдум, харахпын туора-маары соттон баран, ол-бу диэки көрбүтүм киэһэ буолан күн дьааһыгырбыт эбит, дьиэбин санаан ытаан бардым. Өр баҕайы ытаан баран кэнникинэн уоскуйан хараҕым уутун сотто-сотто туран эмиэ мээнэ хаамтым. Барбахтаан иһэн сотору соҕус киэҥ баҕайы толоон саҕатыгар киирдим. Тыаттан арахсан киэҥ сиргэ киирэммин санаам көтөҕүллэн сүүрүөхпүн баҕардым. Толоон устун сүүрэн иһэн өйдөөбүтүм дэлби утаппыт, аччыктаабыт да эбиппин. Уу испит киһи үчүгэй буолуо эбит ээ дии санаан ол диэки көрбүтүм, чугас соҕус толоон ортотугар манчаарылаах көрдүгэн көстөр эбит. Мин ол диэки сүүр. Тиийэн көрбүтүм көрдүгэним кытыыта куһаҕан баҕайы ньамах уу эбит. Онтон иһиэх санаам кэлбэтэ. Дулҕа үрдүгэр олорон этэрбэспин уһулута тэбэн баран ыраас ууга киирээри гыммытым, манчаарым халырыктыы эргийэ турар, кута буолан хаалла. Аата абам буолар эбиит дии санаатым да ойон тахсан таҥаспын ньылбы сыгынньахтанан баран көрдүгэним уутугар киирэ сатаан кэбистим да кутата төрүт киллэрбэтэ. Ол муҥнанан өйдөөн көрбүтүм, көрдүгэним уҥуоргу өттүгэр үчүгэй баҕайы томтор тумус баар эбит. Мин туран көрдүгэммин төгүрүйэ сүүрэн тиийэн, тумуһунан киирэн, умса түһэн сытан эрэ туох да харса суох уулаан имиттим. Тотуохпар диэри ууну иһэн баран арай, өрө көрө түспүтүм, көрдүгэн уҥуоргу кытыытыгар сааспар көрбөтөх хара дьүһүннээх, сүрдээх улахан кыылым мин диэки көрөн турар эбит. Эһэлэрэ буоллаҕа дии санаатым да мин хаһыытыы түһэн баран мээнэ толоон устун сүүрэ турдум. Уҥуохпар диэри сүүрэн баран кэннибин хайыһан көрбүтүм туох да көстүбэт. Ол туран өйдөнөн көрүммүтүм, ийэттэн төрүү сыгынньах турар эбиппин. Баспын туттан көрбүтүм арай хортууһум эрэ баар эбит. Төннөн баран таҥаспын ылыахпын дьулайдым, инньэ гынан ытаан сыҥсыйа-сыҥсыйа толоон устун бара истим, баран истим. Ол муҥнанан иһэн өйдөөн көрбүтүм, иннибэр кэбиһиллибит кур от турар эбит. Күнүм тиит баһыгар түспүт, бырдах дэлби сиэн икки санныбыттан хаан оҕуолаабыт, ыксаан оту үргээн ылан дэйбиирдэнэ сатаатым да төрүт истибэтэ. Онон кур окко сүүрэн таҕыстым, отум намтыһах эбит инньэ гынан үрдүгэр тахсан дьөлү хаһан баран ол иһигэр киирэн сыттым. Отунан саптаммын бырдах сиэбэт буолла. Дьэ бу түүн от сылааһыгар угуттанан мин бэркэ утуйан турдум. Сарсыарда отум үрдүттэн туран көрбүтүм, чугас соҕуһунан суол ааһар эбит. Суолу көрөн үөрэммин, отум үрдүттэн ыстанан түһэн суол устун киирэн сүүрэн истим. Суолум сотору соҕус тыаҕа тахсан барда. Мин суол устун харса суох тэбинэн ис. Балай эмэ барбахтаан, арай улахан баҕайы хотонноох, сабараанньалаах иччитэх балаҕаҥҥа тиийэн кэллим. Аата ыалы буллаҕым диэн улаханнык үөрэ санаатым. Балаҕан иннигэр ампаар турар эбит. Ол ампаар кэннигэр туран иһиттэхпинэ аллараа халдьаайы анныгар дьон кэпсэтэр саҥата иһилиннэ. Дьон саҥатын истээт мин тоҕо эрэ куттанным, сыгынньахпыттан да сааттым быһыылаах, саһыах санаа көтөн түстэ. Хотоҥҥо киирэн саһаары дьиэҕэ көтөн түстүм. Ол киирэн көрбүтүм уҥа диэки мас ууһа уһанар бэрэстээгэ турар эбит. Дьиэ сирэ устуруус көөбүлэ буолан хаалбыт. Ардьаахха мээлэ элбэх хаптаһын аспыттар. Хаҥас диэки ороҥҥо тимир чаанньык, туос тордуйа көстөллөр. Ол икки ардыгар таһырдьа киһи өтөллөр саҥата иһилиннэ. Мин сүүрэн тиийэн хотон айаҕын анньыалаатым да онтукам аһыллыбата. Онтон ыксаан мин долбууртан салҕанан үөһээ ардьаахха анньыллыбыт хаптаһын үрдүгэр хачыгырайан тахсан сыттым. Ол сытан эрэ көрдөхпүнэ, таһыттан биир сарыы сонноох, ынах этэрбэстээх киһи киирдэ. Киһим хонноҕун анныгар устурууһу кыбыммыт, илиитигэр сүгэни туппут. Таҥаһын устан баран били киһи холумтаҥҥа олорон эрэ табах тарта, онтон туран маһын устуруустаабытынан барда, мин тыаһа суох иһийэн сыттым. Өөр оҕус буолан баран таһырдьаттан быдараах кыбыныылаах, хара сэлээппэ бэргэһэлээх, халтаҥ сонноох, тумустаах саары этэрбэстээх биир дьахтар киирэн кэллэ. Дьахтары көрдүм да мин кирийэн хааллым. Дьахтар саҥата эттэ: «Хайа доҕоор, Байбал, күнүскү омурҕаҥҥын омуруйа иликкин дуу?» Онуоха эр киһи саҥата эттэ: «Суох, омуруйа иликпин. Дьиэбиттэн өйүө аҕалымматаҕым. Бэҕэһээ түүн эн кэһиигин аҕалыах буолбутуҥ иһин, ону эрэнэммин кураанах кэлэн турабын. Кыайар уола араас диэҥҥин, оттон ойоҕуҥ өйүөлээн диэбэтэҕэ дуо? Оттон өйүөлээхпин диэтэҕим дии. Сымыйанан бэҕэһээ өйүөм тобоҕо баар диэтим. Ол хайдаҕый? Оччону булан эппэт буолуом дуо мин диэтэх киһи. Өрүүнэ, хайа дьонуҥ бааллар дуо? Эриҥ Баһылай обургу ханна барда кэллэ? Бэҕэһээ улахан Сэмэннээх диэки чэй иэс көрдөһө барбыта. Оттон дьонуҥ эн манна кэлбиккин билбэтилэр дуо? Суох, билбэтилэр. Ыалга бардым диэн баран кэллим. Хайа бу аҕалбыт кэһиигиттэн бэйэҥ сиэбэккин дуо? диэтэ эр киһи саҥата. Ол кэнниттэн айаҕын тыаһа уотунан умайда. Суох, сиэбэппин. Итинтэн эмиэ мин сиэтэмий? Ол кэннэ бэйэм кэһиибиттэн бэйэм сиэм дуо? Күнүскүбүн ыан баран кээлтим. Түөртүүрбэр тиийиэх буолтум. Күн төһө буолла? Ээ, күн күн эрэ ортото буолан эрэр. Түөртүүр ынах ыраах. Дьонум ити курдук кэпсэтэ түһэн баран им-ньим бардылар. Мин кинилэри көрөөрү хаптаһын баһын диэки сыҕарыйдым. Ол сыҕарыйан баран көрдөхпүнэ, дьонум кэтэҕириин ороҥҥо олорон эрэн уураһан эрэллэр эбит. Ону лаппа көрөөрү мин эмиэ кыратык сыҕарыйдым. Ол сыҕарыйбыппар сытар хаптаһыным түөрэ барда да мин хаптаһыны кууспутунан сиргэ кэлэн тиэрэ таһылла түстүм. Таптаһыылаах дьонум хаһыытаһа түһэн баран таһырдьа ыстаннылар. Мин соһуйбут киһи быһыытынан тура эккирээн илиибин атахпын туттан көрдүм да хата тугум да ыалдьыбатах. Кэтэҕэриин диэки көөртүм арай орон үрдүгэр дьахтар аҕалбыт быдарааҕа хаалбыт. Ону баран өҥөйөн көрбүтүм Сиикэй арыыга үрүмэни дэлби симпит эбит. Мин олоро түстүм да арыылаах үрүмэни сиэбитинэн бардым. Тотуохпар диэри аһаан баран били киһи сарыы сонун ылан кэлэн кэбистим. Быдараахтаах аһым тобоҕун кыбынным да тахсан суол устун сүүрэ турдум. Ол иһэн сөп буола-буола арыылаах үрүмэбиттэн ылан сии истим. Мин бардар баар, тыам тоҕо эрэ баранан биэрбэтэ, хата ойуура ордук хойдон хараҥаран истэ. Эмиэ муннум ээ диэн мунаахсыйа истэхпинэ арай тыаттан икки киһи уун утары киирэн кэллилэр. Миигин көрөн баран дьонум улаханнык соһуйдулар быһыылаах, абааһы да көрдүлэр. «Нохоо, бу ханна баран иһэҕин, туох буолан хара тыаны кэттиҥ?» диэтэ биирдэстэрэ мин диэки хаама-хаама. Мин соммун эринэ-эринэ суол ортотугар турдум. Биирдэстэрэ сааны сүкпүт, илиитигэр сүгэлээх, биирдэстэрэ буоллаҕына куругар батыйаны анньыммыт, көхсүгэр кыра сүгэһэрдээх, илиитигэр солуччаҕы туппут. Тугу гына сылдьар дьон буоллахтарай дии санаатым, испэр улаханнык муодарҕаатым, куттанным даҕаны. Чугаһаабыттарын кэннэ көрбүтүм биирдэстэрэ хара бытыктаах, үөс курдугунан көрбүт киһи. Доҕоро эдэр, ньыламан маҥан оҕо киһи эбит. «Нохоо, хантан иһэҕин?» диэтэ хара бытыктаах киһи ол-бу диэки көрө-көрө. Доҕоро кэлэн мин кыбынан турар быдараахпын өҥөйөн көрдө. «Муна сылдьар оҕобун» диэн мин кинилэргэ кэпсээн биэр. Ону истэн баран дьонум күлүстүлэр. «Маннык баҕайы түөкүн буолуо» диэтэ хара бытык. Инньэ диэн баран быдараахпын сулбу тардан ылан көрдө. Ол иһин сэрэйбит сэрэх. Бу хара баранаак арыыны уоран иһэр ээ диэтэ ол кэннэ үрүмэм тобоҕун сиэн хабыалаабытынан барда. Онуоха доҕоро күлэ-күлэ эттэ: «Дьэ, атаһым маладьыас киһи, билиҥҥэттэн борбуйун көтөхпүт». Онтон туран дьонум тугу эрэ сүбэлэһэ түһэн баран эттилэр: «Тукаам, биһигини кытта барыс, биһиэхэ баран бу түүн хон, талбыккын аһатыахпыт» диэн. «Мэ, бу иһиккин харай» диэтэ хара бытык, быдараахпын быраҕан биэрэ-биэрэ. «Чэ, барыахха» дэһэн баран биирдэстэрэ бастаата, миигин икки ардыларыгар уктаннар тыа диэки тахсан бардыбыт. Дьиэлэрэ бу диэки буоллаҕа дуу диэн санаатым мин хааман иһэн. Балай эмэ тыа устун барбахтаан иһэн арай уот буруолуу сытар сиригэр тиийдибит, өйдөөн көрө түспүтүм дьон отууламмыт сирэ буолла. Уот кытыытыгар арыы угулла сылдьыбыт улахан баҕайы чабычаҕа иҥнэри түһэн олорор эбит, титирик төрдүгэр үрүҥ сылгы хааһах көппөйөн сытар. Хара бытык уотун күөдьүтүн обоччоҕо ууран табах тарта ол кэннэ эттэ: «Күөстэниэххэ эрэ доҕор, бар уута баһан таһаар». Онуоха доҕоро солуччаҕа ылла да тыа быыһынан сүүрэн күрүкүччүйэн хаалла. Хара бытык батыйаны ылан куругар анньынан баран чабычаҕы ылла, ол кэннэ мин диэки көрөн туран эттэ: «Нохоо, мантан ханна да халбарыйма, бардаргын эрэ саанан түҥнэри ытан кэбиһиэхпит». Киһим инньэ диэн баран тыа диэки хаама турда. Мин улаханнык куттана санаатым, соммун эринэн баран уот кытыытыгар олордум. Сотору соҕус биирдэстэрэ уу баһан, аҕылаан-мэҥилээн тиийэн кэллэ, сыгынах быыһыттан буордаах эмис баҕайы эти аҕалан, хас да кырбас гына быһан баран солуччаҕар батары симэн, уотугар буһаран кэбистэ. Ол кэнниттэн хара бытык чабычаҕын тобус-толору сүөгэйи көтөҕөн модьотон аҕалла, эттэрэ буһуор диэри туох да саҥата суох табах тарда-тарда олордулар. Күөстэрэ буспутун кэннэ эттэрин хоторон дьэ бары аһаатыбыт, мин тотуохпар диэри эти дэлби сиэтим. «Бу уол маҕыс да эбит» диэтэ Харабытык. «Атаһым хойут үтүө эр буолуо» диэтэ доҕоро. Эттэрин сиэн баран чабычахтан сүөгэйдэрин истилэр, мин эккэ тотон хаалан сүөгэйи кыайан испэтим. «Нохоо, дьиэҕэр барыаххын төһө баҕараҕын?» диэн ыйытта Харабытык, онуоха мин «Баҕарарым кэмнээх буолуо дуо?» диэтим, онуоха кини эттэ: «Чэ, биһигини Көрбүккүн кэпсээн оҥостуоҥ суоҕа буоллар, биһиги дьиэҕэр тиэрдэн биэриэхпит. Ол манньатыгар эн бу түүн биһигини кытта биир сиргэ барсыах тустааххын. Оннук дуо, нохоо?» Мин аат эрэ харата эттим: «Чэ, буоллун даҕаны, эһигини кытта барсыам». «Дьэ, таһым хайаатар даҕаны маладьыас киһи» диэтэ доҕоро. Ити ыккардыгар күн киирэн, тыаҕа бороҥуй буолла, хара бытыгар баҕайы иттэни түһэн сытта, онтон күн киирбитин кэннэ ойон туран эттэ: «Доҕоор, барарга уолдьаста ээ, бадаҕа, дьэ барыахха, оҥоһун» диэн баран сүгэтин илиитигэр тутан батыйатын куругар анньынна, доҕоро сыгынах анныттан биир кырбас холобурдаах сиикэй эти ылан хоонньугар уктан кэбистэ. Ити кэннэ саатын сүктэ, дьэ миигин икки ардыларыгар уктан тыы устун бардылар. Өр соҕус барбахтаан иһэн сүөһү ыллыгар киирдибит, суолга киирэн баран дьонум эттилэр: «Нохоо, манна тур, ханна да хамсаама» диэн. Ол кэннэ тыа диэки тахсан бардылар. Мин кутталым улаатта, куотан хаалыах санаа көтөн түстэ, тыаҕа сүгэ тыаһаата, мас кэрдэн хабырҕаттылар. Онтон тиит охтор тыаһа иһилиннэ. Онуоха аралдьыйа мин турдум. Ол икки ардыгар дьонум сонос соҕус бэрэбинэни икки төбөтүттэн эндэҕэн тиийэн кэллилэр, хара бытык аргыый эттэ: «Чэ, нохоо, бу ыллык устун бастаан баран, бар эрэ, саҥарба даҕаны, өтөллүмэ даҕаны» Мин суол устун иннилэригэр киирэн баран истим, тымныы буолла, мин тоҥон дьагдьайан бардым, өр соҕус барбахтаан иһэн хара бытык «Нохоо, тохтоо эрэ» диэн сибис гынна. Мин тохтоотум. Дьонум бэрэбинэлэрин сиргэ түһэрдилэр. Хара бытык суол устун ааһа барда, биһиги суолга туран хааллыбыт. Хайдах-хайдах буолар баҕайыларый диэн мин испэр саныы турдум. Киһим сирэйин-хараҕын одуулуу-одуулуу киһим мин санаабын сэрэйдэ быһыылаах күлэ-күлэ кэлэн санныбыттан таптайда, ити кэннэ эттэ: «Тукаам, куттаныма, киһибит билигин кэлиэ». Хара бытыкпыт кэмниэ кэнэҕэс дьэ төннөн кэллэ. Балаҕан кэннигэр ыт сытарын өйдөөн көрүмүнэ, ол кыайары чуҥнаан өр буолан хааллым, хата үрбэтэ. Диэтэ хара бытык, чэ, түргэнник бара охсуохха. Дьонум мастарын хап-сабар көтөхтүлэр да барыы буолла, арай биирдэ ампаар кэннигэр тиийэн кэллибит. Элбэх баҕайы сэптээх ыал эбит, ампаар иннигэр улахан сайылык балаҕан күлүгүрэн көстөр, толоон иһэ туман түһэн туох да ааттаах көстүбэт буолбут. Хара бытык аргыый аҕай сэрэммит киһи быһыытынан ампаары төгүрүйэн көрдө, ол кэннэ кэлэн биһиги өттүбүтүгэр баар хаҥас муннугу ыйда. Онтон туран дьонум бэрэбинэлэрин көтөҕөн аҕалан уһуктаах өттүнэн ампаар муннугун олуга ойдубут сиринэн батары биэрдилэр, биэрдилэр да ампаар истиэнэтин өрө көтөҕөн тэптиргэлээн кэбистилэр. Ампаарбыт бу дьонтох туох буоллулар диэх курдук тыаһа хачыгырыы түстэ, мин улаханнык куттанным. Аны ампаар сууллан киһини баттыа дии санаатым. Ампаар быыһынан эдэр уоруйах киирээри гынан баран батан киирбэтэ. Онуоха хара бытык эттэ: «Нохоо, эн киир, туох эмэ баар буоллаҕына биһиэхэ ампаар быыһынан ылан биэриэҥ. Дьэ, түргэнник!» Онуоха мин дьулайан кэннибинэн чугуруйдум. Ону көрөн баран хара бытык сүгэтин сулбу тардан ылла, хараҕын сыыһын үөс көрдүгүнэн көрөн баран эттэ: «Хара түөкүн, кииримээри гынаҕын дуу, сүгэнэн баскын хайа охсуом ээ». Онтон куттанан мин хапсабар ампаар быыһынан кыбылла киирдим. Ол киирэн көрбүтүм ампаар иһэ хабыыс хараҥа эбит. Орону мүччү үктээн мин сиргэ баран түстүм. «Хайа туох баарый, чаҕыла тарт!» дэстилэр дьонум ампаар быыһынан көрө-көрө. Мин ону-маны харбыалаан көр, орон үрдүгэр улахан баҕайы дьааһыктар тураллар эбит, чиэс маһы харбыалаабытым туох эрэ таҥастар ыйанан тураллар эбит. Олору бобу харбаан ылан ампаар быыһынан таһырдьа бырахтым. «Нохоо, умуһаҕы киирэн көр!» дэстилэр дьонум. Мин умуһах аанын көрдөөн харбыалаһан эрдэхпинэ таһырдьа ыт үрэн баргыйда. Дьонум тэптиргэ мастарын мүччү тартылар быһыылаах, ампаар тыаһа лүк гына түстэ, киирбит аһаҕаһым сабыллан хаалла. Уоруйахтарым тыа диэки сырсан, тиҥилэхтэрин тыаһа тибигирийэ турда. Мин буоллаҕына ампаарга хаайтаран хаалан ытаан тоҕо бардым. Ытыы туран иһиттэхпинэ арай дьиэҕэ улахан баҕайы саҥалаах эр киһи «Хотуой, тахсан көр эрэ, ыт тугу үрэрин, туох эрэ кэллэ быһыылаах» диэтэ. Онтон чочумча буолан баран дьиэ аана тыаһаата, мин кыратык сыҥсыйан ытыы турдум, киһи истиэ диэн куттанным быһыылаах. Киһи тилэҕин тыаһа ампаар муннугун диэки кэлэ түһэн баран, дьиэ иһигэр киирэн саҥата эттэ: «Ампаарбыт иһигэр туох эрэ баар быһыылаах, ыйылыыр дуу, хайда эрэ муода саҥа баар». Онуоха эр киһи саҥата эттэ: «Ээ, бэҕэһээ киэһэ били оҕо ампаарга тахса сылдьыбыта, онно ыт оҕотун хаайан кэбиспит буоллаҕа дии, киирбитин көрүмүнэ. Күлүүс тылын ылан тахсан ампаар аанын аһан, таһааран кэбис, хаайтардым оҥостон тахсан киирээри ыксаан ыйылаан эрдэҕэ дии. Итинник саҥаны истэн баран мин улаханнык ыксаатым, сүрэҕим тыаһа битигирэс буолла, дьэ уора киирбит диэннэр дэлби таһыйыахтара, муҥнуохтара буоллаҕа. Дьэ үлүгэр эбит оҕолоор, ити кэнниттэн Дьиэттэн киһи тахсан ампаар ааныгар кэлэн күлүүһү аһан халыгыратта, мин ыксаан ампаар аанын кэннигэр сөрүүһүннүм, ампаарга ааны тэлэйэ баттаабытынан биир дьахтар киирэн кэллэ. Миэхэ соҕотохто куотуох санаа көтөн түстэ. Дьахтар илиитин аннынан таһырдьа ыстанным. Дьахтар соһуйан саҥата сүрдээх үлүгэрдик часкыйа түстэ, мин тахсан тыа диэки сүүрдүм, кэннибиттэн ыт үрэ-үрэ эккирэттэ, ону истибэккэ мин тыа устун сүүрэ турдум. Эккирэтиэхтэрэ буоллаҕа диэн куттана саныы истим, хата туох да биллибэтэ. Дьэ, түҥ-таҥ түһэн өр баҕайы тыа устун мээлэ хааман истим, туох да сүрдээхтик сылайдым, уум кэлэн хаста даҕаны мастан иҥнэ түстүм. Биирдэ өйдөнөн көрбүтүм, мас быыһынан туох эрэ кытаран көстөрө бар. Туох баҕайы кытаран олордоҕой диэн тойоннуу турдахпына киһи саҥата эттэ: «Бу кыайар уол эмиэ тиийэн кэллэ ээ» Онтон өйдөнөн көрбүтүм өлүү, өлүү болдьохтоох били уоруйахтарым отууларыгар кэлэн турар эбиппин. Хара бытык ойон турда: «Нохоо, хайдах кэллиҥ?» диэн ыйытта. «Хайа, дьону сирдээн аҕалбытым буолаарай? Кырдьыккын этэ тарт, хара баранаак. Ол эбэт буоллар мин эйигин манна тыыҥҥын иһиллиэм» диэтэ да батыйатын түөспэр тирээтэ. Мин ытыы-ытыы хайдах куотан кэлбиппин кэпсээн биэрдим, ону истэн баран доҕоро эттэ: «Кэбис, атаспытын куттаама, Кэл, тукаам, манна олорон итин, тоҥмутуҥ буолуо. Дьэ, таһым хайаатар даҕаны маладьыас киһи доҕор, көр бу куотан кээлтин оҕотун. Онтон дьонум миигин хайгыы-хайгыы күлсэн бардылар. Уот сылааһыгар нуурайан, мин олорбутунан утуйан хааллым. Утуйа сыттахпына киһи тардыалаата, онтон соһуйан мин олоро түстүм. Харахпын атытан көрбүтүм, күн үөһэ ойбут, уоппут умуллан хаалбыт, дьонум бараары тураллар эбит. Дьэ, нохоо, тур, биһигини кытта дьиэҕэр барыс диэтилэр. Мин аат эрэ харата туран кэннилэриттэн батыһан истим. Күн киэһэ буолуор диэри биһиги наар хара тыаны кэтэн таҕыстыбыт, хара тыа халыҥ буолар эбит. Бу айаннаан истэхпитинэ арай иннибитигэр куоҕас кыыл саҥата хахаарда, мас быыһынан улахан баҕайы тыымпы күөл уута мэндээрэн көһүннэ. Манна тохтоон, сынньанан барыахха дэстилэр дьонум. Уот оттон чэй оргутуннулар, уот кытыытыгар олорон эрэн көрүммүтүм, икки атаҕым кыа хаан буолан хаалбыт, тыаҕа атахпын тырыта-хайыта үктээн кэбиспиппин. Ону көрөн баран ытаан сыҥсыйдым. «Оо, уол атаҕа иэдэйбит ээ» диэтэ Харабытык. «Ыл, доҕор, били ампаартан уорбут этэрбэһин биэр, манньатын кэттин». Онуоха доҕоро хааһахтан биир симэхтээх дьахтар саары этэрбэһин сулбу тардан ылан биэрдэ. Бар, атаҕыҥ хааныҥ ууга суунан баран этэрбэскин кэт, диэтэ Хара Бытык, табах тардан бусхаҥната олорон. Мин күөл кытыытыгар киирэн атаҕым хаанын суунан баран этэрбэспин кэтэн кэбистим. Чэйбитин иһэн баран эмиэ туран бардыбыт. Дьэ, бу курдук биһиги тыа устун икки түүннээх күн айаннаан истибит. Онон манан толооннору быһан туоруубут, ол кэннэ куруук тыа устун бардыбыт. Иккис сарсыардатыгар күн саҥардыы ойон эрдэҕинэ биһиги суолга киирдибит. «Чэ, нохоо, арахсар күммүт буолла, этэрбэскин уһул эрэ» диэтэ хара бытык, суолга чыыр гына силлээн баран. Ол кэннэ бытыгын чороччу эрийэн таһаарда, көхсүн этиттэ. Онуоха мин суолга олоро түһэн баран этэрбэспин устан биэрдим, ону доҕоро хапсабар ылан маҥан хааһаҕар уктан кэбистэ. Ол кэнниттэн хара бытык эттэ: «Дьэ, нохоо, биһигини кытта сырыттым диэн иэҕэйэр икки атахтаахха кэпсээн оҥостор эрэ күннээх буолларгын, бэйэҥ бэйэҕиттэн хоргутаар. Күн өрөппөккө, хонук хоннорбокко эрэ эйигин биһиги өлөрөн кэбиһиэхпит. Ону өйдөө. Ити кэннэ кэпсээн оҥостуом суоҕа диэн дууһаҕын ити тахсан эрэр күҥҥэ солуок туттаран баран андаҕай. Инньэ диэбитигэр мин ытыы-ытыы таҥара баарына дьоҥҥо кэпсээн оҥостуом суоҕа диэн андаҕайдым. Дьэ, бу суол устун туораабакка эрэ бара тур, диэтэ Харабытык. Мин туран суол устун барбахтаан иһэн кэннибин хайыһан көрдүм, дьонум хайы-үйэ мэлис гынан хаалбыттар. Мин күн үөһэ ойуор диэри суол устун баран истим. Арай иннибэр дьахтар ынаҕы хайдыыр саҥата иһилиннэ. Ол хаһыыны истэн баран, мин сааспар үөрбэтэх үөрүүбүн үөрдүм. Хаһыытыы-хаһыытыы мин ынах хамыйа сылдьан эмээхсиҥҥэ утары тиийдим. Ынахтар миигиттэн үргэннэр тыаҕа сырыстылар. «Бэй, бу тугуй?» диэтэ эмээхсин мин диэки көрөн баран. Өйдөөн көрбүтүм, эбэм эмээхсин кэлэн турар эбит. «Оо, оҕом эрэйдээх бу сылдьар эбит дуу?» диэтэ эбэм, ол кэннэ саба түһэн баран уураата, ыллаата. «Аа, тоҕокком, тыыннаах көстөр күнэ баар эбит. Эн сүппүтүҥ биэс хонно. Ол тухары бүтүн нэһилиэк дьоно көрдүүллэр да була иликтэр. Хайа, хантан кэллиҥ? Ханна тиийэ сырыттыҥ?» диэн эбэм эмээхсин сирэйбин-харахпын ытыһынан сото-сото ыйытан барда.